cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. Oke, setelah menempuh perjalanan 30 menit 40 detik, akhirnya saya sampai nih di pemancingan. Seperti biasa, saya mancing di sini teman-teman di pagi yang cerah ini teman-teman. Sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video mancing kali ini saya rencana targetnya patin nih teman-teman. Terus saya bawa pelet 781 dengan resep racikan yang baru. Nanti akan saya bongkar juga resepnya kalau macokin. Nah, ini seperti biasa saya bawa biji jarak dan itu ayam pilet teman-teman ya. Dan tidak lupa saya bawa umpan MBG nih teman-teman tuh. Maaf.
cek orang setengah hari. Iya, kan lumayan. Pulang dah.